bilang di bulan tanam awal bamulo kita basuo kini saio lasa pandangan menjalin cinta jo kasih sayang. Allah
orang tua. Galak bapangun coba sobasi perak menjadi kuning dek basah puame kasih so hati kasih so diri pabilo kabe yonan kalape. Jaro rumah tangga tiada kasih ju cinta suci samo tak seso dek menimbang rasa cukui kini rasanya kami menahankan cando urang sabi dua balain haluan. Galak bapangun coba sobasi perak menjadi kuning dek basah puame kasih so hati so diri pabilo kabe yonan kalape. Biarkanlah kami lapehkan diri dari panjaro rumah tangga. Tiada kasih jo cinta suci samo tak seso dek menimbang rasa cukui kini rasanya kami menahankan bak cando urang sabi dua balain haluan. Setahun sudah denai jalani menampu hidup baru di rumah tangga tiada bahagia nandenai rasoi jodoh pemberian dari orang tua.
denai adia cintoi lahi sakain indah saragi lai kunyu adia sabana cinto pikirkan bana mengalah nyodenai adia cintoi eloklah nyo adia pikirkan bana. Untuk sari denai arokan dia cinta nang suci tambilang yo sajo nan memisahkan inu ranwang kalam oi adia sayang padu kecewa mengalah nyodenai adia cintoi lahi sakain indah saragi lai kunyu adia sabana cinto pikirkan bana mengalah nyodenai adia cintoi pikirkan bana. Untuk sari denai arokan dia cinta nang suci tambilang yo sajo nan memisahkan inu ranwang kalang oi adia sayang padu kecewa mengalah nyodenai adia cintoi lahi sakain indah saragi lai kunyu adia sabana cinto pikirkan bana mengalah